Bendant hon di'r gêm fwyaf hanes clwb Droed Llanuwchllyn, heb os. Da ni roed i croesawu tîm o uwch gyngrair Cymru mar o blaen, felly mae'n andros o gêm fawr. Mae'n rhan o fyw bron, mae'n rhywbeth i ddisgrifio dydy gwir, ond dyna ydi o, mae o'r rhan anatod o'r pentre yn y bellach, a mae pawb efo balchder iawn mawr yn yr adnoddau da ni wedi gallu i wella yn y lle yma. A gobeithio, gwni siap o'n i heddiw yma, gwni weld. Mae o'n jyst yn rhan anatod o fod yn lle ti'n mynd ar y sadwn, lle mae Llan yn chwarae, fanna ti'n mynd, a mae lot o'r criw ar y pwyllgor un peth, mae o'n rhan o'i bywyd yn nhw erioed, ers bod yn blant bach, ers yn 15 oed ac llai, so, a fel yn union i'r hogia yma wan, da ni'n gobeithio bod ni wedi gallu gwneud adnodd bwysig iawn iddyn nhw at y dyfodol hefyd, iddyn nhw fod yn rhan o'r clwb am blynyddoedd hefyd. Wel, mae heddiw yn golygu bod peth i fi, dweud y gwir, yn hanes y clwb pêl-droed bach yma. Da ni wedi dod i chwarae goreuon cyngrair Cymru yma heddiw ar cae Llan. Dwi'n meddwl bod yr 20 munud cyntaf yn hanfodol. Dwi'n meddwl os fedrwn ni just cadw nhw'n ddistaw wrach am 20 munud, dwi'n meddwl wrach nhw'n ni ddatblygu chydig bach mwy o hyder a wedyn gweld sut mae'r gêm yn mynd yn ei flaen. Ond cyn belled bod ni'n drefnus ac yn ddisgwyliedig, dwi'n meddwl mi fyddwn ni'n iawn. Mae'n mynd i fod yn her fawr, da ni'n gwybod hynny, ond dwi'n meddwl mae'n beth da i ni fel tîm gallu cael her, a mae hwnnw'n mynd i ddangos i ni lle da ni arni fel tîm, a chi'n gwybod, edrych rhywbeth ddigwydd mewn cwpan, a gawn ni weld. I'm sure they won't mind me saying about an underdog tag. We've all been underdogs. We've all been the ones that are fighting against teams that, you know, should win the game. It doesn't always work like that. You have to earn the right, and then you have to go and win the game. And yeah, it's nice for everyone. I love the competition, and hopefully we can be in the next round. Yn ddelfrydol, mi fyswn ni licio tîm o'r un haen a ni, neu nis, jyst er mwyn cael mynd yn bellach yn y gwpan. Ond wrth gwrs, achlysur fel un, mae rhaid ni gymryd o, a nhw'n ni'n neud yn gorau amdani. Mi ddoth yn newyddion ddoe bod ni wedi colli John Manzini, un o arwyr y clwb, efo mwyeth, yn chwaraewr hefo'r criw ath i sefydlu a gofyn i ni fynd i'r Cambrian Coast League yn yr 50au. A mae'n ergyd ofnadwy i'r clwb. Mae o'n bron bod rwy'n yn poeni am y canlyniad y gêm bron. Mae o'n wedi bod gymaint o ergyd i bawb ac yn chwith ofnadwy fel am John ddim yma efo ni. A jyst gobeithio, ni'n neud y falch ono fo heddiw fan de. A gwni weld sydd deithi. Roedd hi'n ddiwrnod emosiynol i swyddogion y clwb ac i bentref Llanuwchllyn felly wrth groesawu'r robiniaid. Roedd yr ymwelwyr o'r uwch gyngrair i lawr i 10 dyn pan lawiodd golwr y Drenewydd Llanuwchllyn di allan i'w gwrs cosbi hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Yr eilydd Samuel Usher ymlaen am chwaraewr allanol felly. Ac aeth hi o ddrwg i waith i'r Drenewydd gyda chwarter awr ar ôl. Callum Roberts yn ennill y peniad ond wedyn digwyddiad oddi ar y bêl. Yn dilyn sgwrs gyda'i gynorthwyydd, aeth y dyfarnwr i'w boced am y cerdyn coch eto. Roberts oddi ar y maes a 9 dyn yn weddill i'r robiniaid. Roedd na gyfle yr un i'r 2 dîm i'w hennill yn y 90 munud. Ergyd Josh Locke yn gwirio'n anffodus heibio'r postyn i'r ymwelwyr, cyn i Gwydion Ifan fethu'r targed yn llwyr a'i ergyd yn yr eiliadau olaf. Cyfartal felly rhwng y tîm yng nghanol y drydedd haen yng nghynghrau'r ardal y gogledd ddwyrain a'r sylogion o'r uwch gyngrair. Cicio o'r smotyn amdani ac roedd hi'n gyfartal tan i George Hughes daro cic wan, Rob Dysgalw'n dyfalu'n gywir. Roedd y cyfan yn nwylo Gwydion Ifan a llwyddodd yr eilydd i wneud yn iawn am fethu'r cyfle munud olaf i sicrhau lle Llanuwchllyn yn y drydedd rownd. Canlyniad rhyfeddol gyda 28 o safleoedd yn gwahanu'r clybiau yn y pyramid. Fydd neb yn ffansio trip i gael Llan yn y rownd nesaf. Mae'n achlysur enfawr. Fedri di roi'r emosiwn a'r teimladau i fewn i eiriau ar yr eiliad yma, Sion? Na, mae'n anodd. Dwi'n meddwl achos bod y clwb mor agos yn cael ni, oedd heddiw yn golygu gymaint. A dwi'n meddwl oherwydd colli John Manzini, ffrind danwyl yn i gyd, mae heddiw yn anhygol o dimod. Dwi'n mor falch o'r hogia a'r holl gefnogwyr. Da ni fel cymuned yn glos iawn a mae heddiw yn mynd i fod yn ddiwrnod byth gofiadwy. Unbelievable. Dwi'n meddwl bod ni wedi chwarae'n arbennig, haid mi ddeud, ar ni lwyr reoli hwnna, dwi'n meddwl.
A dwi jyst mor falch dros y clwb i gyd. Wel, Gwydion, chdi sgoriodd y gic o'r smatyn fuddugol. Fel oedd chdi'n camu i fyny, be oedd yn mynd drwy dy feddwl di? No, jyst yr chance nes i fethu jyst mynd diwedd, o'n i'n meddwl, mae rhaid i sgorio hon neu. So gyd yn gallu disgyn arno fi, ond diolch byth. Nath i fewn nhw. They wanted it from minute one, and like I told you before, I spoke to you about upsets, and you've got the cameras here, you can see it. You can only say so much to players without them believing you or trusting you in so many words, but I thought they battled really well and they were always in the game today. Dwi wirioneddol yn teimlo hefyd, oedden ni'r tîm gorau, ond dwi'n meddwl bod ni wedi cael rhan fwyaf o'r meddiant a'r cyfleoedd, a dwi'n mor falch o'n ni. Pwy fydd yn dod allan o'r het yn y rownd nesaf di'r cwestiwn yn delfrydol? Ie, bala. Sut da hi? Diolch yn iawn.